Шупашкарта чул касса кӳлепе тӑвакансен ҫӗршыври пӗрремӗш симпозиумӗ иртрӗ. Ҫак проект Чӑваш Ен ӳнерҫисен пӗрлӗхӗ выляса илнӗ Раҫҫей Президенчӗн гранчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Тӗрлӗ ҫӗршывран килнӗ кӳлепеҫӗсемпе пирӗн ӗҫтешсем те тӗл пулчӗҫ. Китайран, Колумбирен, Чилирен, Чехирен тата ытти те. Тӗрлӗ ҫӗршывран килнӗ скульпторсем хутшӑнчӗҫ симпозиума. Вӑл Чӑваш Ен ахахӗ санаторире иртрӗ. Ҫакӑн евӗр тӗлпулусене тӗрлӗ ҫӗршывра йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалтан Шупашкарта та чултан монумент тӑвакансем темиҫе канашлу ирттерӗҫ. Хальхинче те хула сӑн-сӑпатне ҫӗнӗлле илемлетесси пирки калаҫрӗҫ. Карлос Энрике Родригес Аранго канашлӑвӑн витӗмлӗхӗ пирки, тӗрлӗ ҫӗршыври скульпторсен пултарулӑхӗ вӑй илсе пыни ҫинчен каларӗ. Ӑна чӑваш ҫӗрӗ таса пулни те тӗлӗнтерчӗ. Хулара мана питӗ килӗшрӗ. Кунта парксем нумай. Парксенче вырӑн та чылай. Ман асра мӗн юлчӗ-ха? Хулара питӗ таса, веҫех йӗркеллӗ, пур ҫӗрте те таса. Чулпа ӗҫлекен маҫтӑрсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӗл пулчӗ. Вӑл ҫак пулӑм дипломати хутшӑнӑвӗсене аталанма май панине палӑртрӗ. Симпозиум вӗҫлениччен пухӑннисем тӗрлӗ ҫӗршыври кӳлепӗҫӗсен паллӑ ӗҫӗсемпе Шупашкарти ӳнер шкулӗнче тата училищинче вӗренекенсене те паллаштарӗҫ. Паллӑ ӑстасен хӑш-пӗр ӗҫӗсем вара тӗлпулу иртнӗ вырӑна Чӑваш Ен ахахӗ санаторие илемлетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Борис Андреев.